Kan k'i wolbale bonya. I ye fɛn min ye bonya, i ye bonya, i wolba bonya. Masa ye danni kɛ, a ma kɛɲɛ ni kɛ diɲɛ. Ala ye danni kɛ, nka fanga dira cɛdenw ma. A ye danni kɛ, diɲɛ donna muso de bolo. Ole sababu ka ɲi, muso kan bɛ wele. Aw ye musow yiriwa. Baga parlave maramba yam fodane waure baga kamala tondona chelem dam hoda yamba. A ye duwawu kana muso, muso diɲɛ wolo. C'est la mère de l'humanité. Femme, muso, muso diɲɛ wolo. Hey. Muso, muso diɲɛ wolo, ka diɲɛ wolo, ka diɲɛ wolo. Honneur à la femme. Samedi sã fãa zã n kɛpɩ yãmb paals radio a kelgdbã, yãmb paals television gɛtba ne woto wakat rũnnã tõnd be talata daare ad yaa janvier kiira sẽn 15 2022 pʋg la tõnd be wotone. Samedi sã fãa zã n kɛpɩ yãmb neb nins fãa sẽn be ne tõndo yãk television wã tɩ yaa yãmb television la yãk radio tɩ yaa radio tɩ be ne tõnd n paam kibɛ wã d pʋʋs n bee ne fãa zã n kɛpɩ rũndã yibe-yaoogame sambisi ad radio wã machine dãmbẽ wã Honore Onaja yaa bãmb n be beene n na gũud yãmb yir n yãmb wɛga soaba ra tɩ t'a Amɛd yãmb mika la bilf bãmb na paam bãmba tɩ tʋʋmdã fãa ket n kẽngd be sõma sõma wotone a miningu Gilbert miningu bãmb me girgda wotone na yɩ tɩ tõog n paam sɛba roogã pʋkaane na mikame tɩ television a taoore pʋgẽ yẽsengã Mariette Kokoaga yaa bãmb n be television a machine dãmbã wã wotone n gedsa ne tʋʋmdã yel-beene sãmgo yʋʋr sẽn boond t'a Adama Drabo yaa bãmb n na n gese tɩ tõnd koeesa t'a yãmb sõma sõma tɩ kelgd n tɩ sakd kelgre rũndã yibeoogã a Moyiis Sibri Sano yaa ned ning sẽn yaa kamera wã get rũndã yibeoogã vẽenem naaba yaa Amadu Wedraogo la Oreli Soom toore yaa bãmba n get ne sã manegr yelle tɩ d yaool n mik tɩ Arisir Wili yaa sã bila sã yẽsengã yaa bãmb n be zĩig ninga tʋʋmdã sẽn sõm n pɩɩga soab nengẽ yaool n ta yãmba la wotone. Samedi sã fãa zã n kɛpɩ yaa neb nins sẽn na yãag b tõnd tʋʋmdã pʋg la wotone sẽn na n teel b tõndã yaa bãmba la wotone a ne tõnd me sã n be ka ne rũndã yibeoogã d na n mikame t'a Alphonse Wedraogo Alphonse wagdgrã zãana ba pʋlemrã. Yaa yẽnda la wotone tɩ d pʋʋsd kelgd la d pʋʋsd Isa Mermo Sãnfo ne yãmba salma t'a tab soaba ned sẽn kos wẽnd n paam n le zĩka rũndã yibeoogã. Ami. Rẽnda Alphonse Wedraogo maana doosem sõmbo bãmb be kaane d mikdame tɩ savane yaa bɩ koɛɛngã Yisa Mermo Sãnfo bãmba zẽka b noor n wa a sor yiibã n tɩ y paam n ta. Sor yiibãane. N sek tagsã ka ye. Ya sek togsg ka ye, yaa laafɩ bala. Ned yaa Wẽnnaam bark pʋʋs n baasde. Yaa fo man ne gãag soaba namba y wʋmda taaba. Problème ka be. Y wʋmda taaba. Donc rũndã wã n pa rat zaba kɔ, n pa rat y beoogã ne tɩʋsgã ne zaba ye. Rẽnd a misẽ wã m yaa m sõab m m sõab la m Madi Lamine Koanda. Yãmb sẽn zĩ wã yaa mam pa bõosd n na n zãm poorẽ dãmbe, mam tarame. Ayo, Salamata ra kẽ gom yaalsã pʋgẽ fo sã n kẽ fo yẽ basa tɩ yaa yirsi, bãmb yirbdame, bãmb yirbdame. Ned pa solg n dɩt yel kãngã pʋgẽ. Bãmb yirbdame, bãmb yirbdame. Ned me sɩbɛri pa tog n ro yelam t'a zama sõor dem hazaaba. Yaa woto. Dende ya Alphonse Drogo, Isa Mermo Sanfo, Salamata Tabsoba. Den kala bilfu ala gezi da Bubakar Sidna bab nan ke kane tɩ sõsga kell n kẽngd wotone. Rende yalbi koɛɛngã Isa Mermo Sanfo nan kẽnga sɛba ne wamdud koeesgã. Yeelame tɩ rũndã yibeoogã le pays sebra bee tõnd goama roogẽ a ne wamda zugu. Yeelame tɩ b talla sõsga mardi politique sõsgã ne maître Guy Hervé Kam sẽn yaa coordonnateur mouvement sãnsã tao soaba. A yeelame tɩ tõnd sã n tagsd n tɩ yaa Conseil supérieur de la magistrature n sõmba maan nedgrã nug nedgrã sã n yẽ wã d bee pãn-kʋms n pʋga tɩ yaa bũmb sẽn sãam zãnga sɩbrã ninga yopoe zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Yeelame tɩ lagm n tar sula sẽn pa maan politika tara fɩɩgre Burkina Faso kaane. B yeelame tɩ wakat taame tɩ b gese n demse tʋʋmdã tɩ sã n pa rẽ yaara yaa wʋsgo sɩbrã ninga yoob zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Révélation wã koeesa talla tõnd n tɩ wĩnga sã n ne politika nu-gãag Burkina Faso wã kɩtame tɩ air français sɩlsa n sõmba yɛge sɩlsa yiib n sõmba tĩim zogd kaane b yalsa sã n ne b yɛgba wotone. Yeelame tɩ na n moẽ dɩkra sẽn maan Burkina Faso wã ade Burkina Faso gãnda sãengã yʋʋre la Paul Henri Damiba sɩbrã nenga pisi la a tãabã zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Sokame n na n gese yaa bõe yel-sõm sẽn wat ne n na n zĩnd tõnd tẽngã beoogo sɩbrã nenga nuwã zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Goma ne tõnd na n moẽ dɩkra sẽn lebg n kẽ tõnd ninsabls zamaana wĩntoog sẽn lut n kaan wã. Sokame n na n gese rĩnga d pa na n yaa n maan sãmbs ne yellã sɩbrã nenga yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa le pays wa ne wamda zug koeesa la woto n rũndã yibeoogã. L'Observateur paalg sɩbrã ne wamda zug rũndã yibeoogã b wilgda tõndo ned ninga sẽn lebg Burkina Faso gãndaoog lebg tẽngã taoosb rũndã rũnnã. Rẽnd b yeelame tɩ yaa lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba. Rẽnd b sokame n na n gese nedã yaa ãn soaba dẽn b sokda woto sɩba nengã noog zĩigẽ la b tall tõnd n kẽng n tɩ wilgi sɩba nengã yoobe ad bũmb ning sẽn kɩt tɩ tõnd yik n dee naamã la wotone sã n kẽ sɩbrã pʋga b kõta vẽenem talla tõnd mosã n kẽng n na n tɩ wilgi tɩ sɩda wogdgo ra yaa sãmse la sɩd pa mis n na n yɩ to-to nan tɩ yɛla woto tõog n sɩd vẽneg zãng fasi sɩba neng piila tãb zĩigẽ. L'Observateur paalgã kõta tõnd vẽenem sẽn ket n kẽede ne na n wẽn dɩkr zugu. B talla tõnd mosã n kẽng n tɩ wilgi CEDEAO la Union africaine nambã zẽka koeese n sãbsdẽ naamã rɩgd wotone wã sɩba nengã naas zĩigẽ y paamda vẽenem. Wogdg ne buiidã tagsda wãn wãna ne coup d'état ning sẽn maan woto wã y na n paama koeese sɩba nengã naas zĩigẽ. Dẽn y talo rãmbã sẽn paam n fisg woto n na n kẽng quart de finale la b yeelame tɩ bal tãoodba n na n paam yam la sɩd kɩseng n tõog n kẽng tao ne tʋʋmdã na yɩl n yɩ paamda ade a Kamou Malo sẽn yaa bal karen-saambã wilgdame yella sẽn na n dɩk sor ninga. Rẽnd yaa wã n be L'Observateur paalgã. Rende l'Express du Faso masala na tɩ n geste l'Express du Faso yaa sebr sẽn yɩ tɩ bobo dula so soolmã Burkina wĩndg sẽn lut n wa toone wã. A l'Express du Faso goma ne tõndo tõnd politik nu-gãagã Burkina kaane wã b yeelame ad yaa wala dag n be Mali yaa woto la b gomda na n paama kibɛ kãngã la wilga tẽngrã tɩ Burkina Faso tẽng koamba ad b pa yi n zags yelle b yiime na n yã soda sã n pẽgba y paamda koeese zĩ-kãngã wotone. B yaool n talla tõnd n le tɩ gome na wẽnd kãngã yella b yeelame tɩ yaa tẽebo d sẽn tẽeda tɩ tãnsoab n soodsã yella tɩ yem na paame b gomda wotone. B leb n talla tõnd n lebg n wa yɛla zu-loees zutu tɩ tõe n paame la sebra tẽngre b lebg n siga bee na n sok n gese ned la ninga sẽn deeg naamã wotone na n zã wã yaa ãnda soaba dẽnd sebrã pʋgẽ b kẽeme n wegse n vẽneg neda tɩ b beene. Sãn ket yaa tõnd vɩɩmã, tõnd zamaana vɩɩmã nu-gãagã, ade sulle b sẽn boond tɩ MPSR sẽn yaa neb nins sẽn zãad b naamã soa ne sũr ninga wã, yaa sẽn na n yele n tõog n lebs zamaana t'a tõog n dɩka so-sõngo sebrã nengã na n sã zĩigẽ y paamd kɩbɛ-kãngã. Abdulay Soro ne Idrissa Gana me yella n kẽng bʋʋda taoorã, b wilgame tɩ bʋʋdã ad b nan na n kell n gõe pʋgẽ y paamd vẽenem zĩ-kãngã. B wilgame tɩ Burkina Faso rãmba b na n tõog ne Tunisie rãmb quart de finale. Yaa re la l'Espress du Faso wilgame tɩ bal tõog kãngã na n tẽega tõndo 2017 yʋʋmdã a sẽn yɩ to-to. Dẽnde na n paamame vẽenem woto. l'Espress du Faso sẽn gom ne tõndo la woto ne Samuel Mosãfo. E lame tɩ aujourd'hui au Faso, sebra ne wamda zugu, y na n mikame tɩ yaa sodaasã foto n be sebra ne wamda zugu. B yeelame tɩ na n wẽn dɩkr maan Burkina Faso. Ade yaa wotone, b yeelame tɩ ade sã n ne MPRSR waame la b taoor soaba yaa lieutenant colonel Paul Henri Damiba. B goma ne tõnd sã n yaa ne ãnda soaba, b sokame na n ges ãnda soab la Paul Henri Sandaogo Damiba sebra nengã na n zĩigẽ tɩ kãngã n be beene. Yeelame tɩ coup d'état wã la Sina Zerbo a bala sakãnde ne ministre dãmb ka tɛka fãa gil kɛpɩ bee sã n ne gendarmerie wã sebra nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B yeelame tɩ na n moe n dɩkra sẽn maana vẽkem-beoogã rat yeelame tɩ zũnd-zũndã sẽn maana ade rot wʋsgo kell n paame n paga kuilem so-toone sã n ne sebra nengã a nu-zẽegẽ. Dẽnd yaa aujourd'hui au Faso ne wamd zug-koees la wotone. Rẽnde yaa sɛb ninsi sẽn kẽd roogã pʋgẽ la woto ne yaa sɛb bãmbã pʋgẽ me la d na n wa kẽ ka la bil pʋgẽ tɩ d paam kibɛ wã beene la m saam-biisi. D na n le tẽege lame tɩ Savane Media rʋʋgã n pʋgd kibɛ wã bee sẽn vẽeg fãa wã pʋgẽ. Rũnnã d na n paama koees me tõnd me radio la télévision sẽn dɩkɩ koeesã yaa tɩ d na n wa waame n wa paam koees n kẽnd neb nins sẽn zãadb naamã sẽn wa n dɩk koɛɛl ninga télévision kãsengẽ wã. Savane Media télévision wã na n lebg n wa zugu d kibɛ wã pʋgẽ me tẽngã pʋga nebã sẽn da be beene n kõt koees nins d na n paamame, d na n leb n paamame a lota koeese b sẽn na Karim Bagẽ b boond t'a lota bãmb kõn koeese n kɛɛd ne yel-bãmbã wɛɛngẽ. Dẽnd d na n wa paama rẽnna la d sẽn na n le wa paam koeesã taab sẽn tɩ gãneg ne Nawẽn dɩkrã yɛlã pʋgẽ yaa tɩ d na n wa kẽnga vili kʋdgo beene d na n tɩ mikame tɩ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo la wogdgrã zãana ba pʋlem maan yaa d na n wa tog n kõ la kiba bãmb me. D na n le wilgame tɩ karem n paas bãngre kɩtame tɩ karen-bi-kãseng-kãngã karme Zalisa Zɩɩda karmame n tɩ maan sẽn boond tɩ master soutenance. Wẽnd sõngame zu-noog kẽeme paoon kẽeme d na n wa lebg n wa tʋʋmdã meng zugu sẽn yɩ to-to ninga bãmb meng sẽn maan veesgo la b tɩ tʋme mui-yã zĩigẽ n tõog n ges bir sõng la ning tõe n dɩk n tʋm tɩ mui paam sõma. B kẽngame n tɩ maan vɛɛsg zĩ-bãmbã la b sẽn maan vɛɛsgã zĩ-bãmbã wã b lebg n waame n wa wilgi karen-saam-dãmb taoore tʋʋmdã sẽn yɩ to-to karen-saam-dãmb pẽga tʋʋmdã. Dẽnd ka la bilfu d na n wa paamame lebg n kẽng tʋʋmdã meng zĩigẽ tɩ bãmb meng tɩ wilg tʋʋmdã b toor woto tɩ d ges maan kaset tɩ yaa wat bee beene yaa wotone m saam-biisi. Dẽn yaa kibɛ nins tɩ na n paam dũnna n paas tʋʋmdã pʋgẽ la wotone. Rẽnd masã d na n kẽng n tɩ kõoga ne bũmb-bilfu la d wa tɩ paame d yel-bũndã ne tagsgo ne Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba. Dẽnde d na n tẽegame tɩ bãng tɩ kõn fo keng yãada tõndo b sõngda tõndo pakda tõndo yel-bũndã ne tagsgo yaa Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab n kõta tõnd wotone sõora sõsg raad fãa tɩ ne n tã arzũmã tɩ tõnd bʋgsd daara tõre dɩkr yamã pʋgẽ. M saam-biisi, rũnnã yel-bũndã gomda ne tõndo. Alagi yetame sẽn yaa zu-beed n tɩ yɩɩd ãdem-biig yĩnga yaa ned sẽn na n dɩk fo naamã n dɩt n yɩɩd fo. Alagi n dɩk ned naam n dɩt n yɩɩda soaba. To mam so yaa wala konkobr sẽn na n dɩk no-rao yʋʋre n yɩ n geood noosã yaa la konkobre no-raoogã menga yaoog n tar naamã n tar pãnga la a pa jaoode yaa zu-beed ne no-raoogã. Wala koŋkobrã sabab tõeme tɩ b wa kodg no-raoogã. A sãn gel roog wa tɩ sãm. Ya no-raoogã wa ned sã n wa tog n dɩk fo ziiri n dɩt n yɩɩd fo menga, a yaa zu-beed ne foom, fo menga la naamã soaba neda wa be tẽngrã fo maasmẽ wã n tʋmdẽ tɩ pa foom tʋmde. Tɩ na n rɩ wa. Rɩtame rɩɩbã sã wa fooda sɩngda n yaa zu-beed ninsaala n wa n tɩ base ned rɩka a ziirã n dɩt n yɩɩd a menga. Fo me segd n bẽda ne fo me rẽega ziirã yaa soaba n dɩt n yɩɩd. Wotone. A ra bas ned wa rẽega. Ned sã n wa reeg n yaa zu-beedo. Den yel bũnda la woto la sã n kẽng tagsg wã Alagizid Abubakar Sidna b gomda ne tõnd n yetẽ tɩ ned sã n salg ne a karse, a sõngr yaa naana, la ned sã n salg ne a zugu, a sõngr yaa toogo. Fo mi salg wa wa saasã sẽn mi ni tɩ yaa bɛgd tɩ nebã kẽnd soaya zuta zĩig ninga nina mi tɩ salgame n loe, sora sã yaa saalg, zĩig ninga f salgdame n loe. La fo sã n salg ne f kargã, fo ket n tõe n paama sõngre n yɩɩd fo sẽn na n salg f zugẽ wã. Ned sãn pẽ fo n kokos yaa. Fo sẽn yɩ sale wã sẽn pẽ a foogã tõe n koka foogã, bala a yãame. La zugẽ wã salsã sã n be zugẽ wã n sa, yẽ pa tõe n koke. Ay lʋtame tɩ yãmb yaool n bãng t'a a salgame. Salsã sã n be zugẽ wã, ned sã n salasda zugẽ wã, yẽ soabã pa tõe n koke ade tɩ zugã sã n pa tʋm sõma. Kokrã yaa bõe? Bala zugẽ salsã sẽn tõe n koke wala sãn pa saglg n tõe la yaa salga a tõe wa soaba tõe n wa linga yãmb ne sala ne bũmb ning tɩ yãmb ka mi tɩɩre. Wakat kãngã yãmb pa tõe n koake ne tɩ zoe fʋsg n yiime. Dẽn ned sã n salasda zugẽ wã, yẽ kokr yaa toogo yɩɩd wa ned sẽn na n salga kargẽ wã. Kargã sã n yɩ salba tɩ ne ning n pẽ wã tõe n zoe n koaka lame t'a pa lʋ ye. La wẽnna zãagã ne zut salse. Den tagsgame la woto. Tagsga la wotone. Rẽnde yaa yel-bũnda ne tagsgã la Alagizid Abubakar Sidna b ra vẽneg tõnd wotone kõn fo kẽnga n yãag tõndo. Zag saba la y sig ye kõn fo kĩnga sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sigi tõna wã. Yã wɛ fo ne kõn fo kĩnga waa ne a tɩ puugdum. Ha. Fo sã n dɩk yã n puus zakã zaab kãngã sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd. Mam yel foogo a ligd pa toogo, a yũu yaa noogo, a ka sɛt naana gesɩ yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge gõeem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ sõmya zak saba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusgo. Yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original, a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu. Original la sã n pa gʋls be bɩ y pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. Rẽnde kõn fo kĩng yãaga tõndo paka tõndo sõnga tõndo m sã n biisã fãa zãn kɛpɩ d lebg n wa n masã d na n tẽege lame tɩ bãng tɩ kibɛla ninsi Savan Télévision n paam n na n kõ yãmbã pʋgẽ. Yẽ poore Alagizid Abubakar Sidna b na n lebg n waame la lebg n wa pʋgẽ b na n tẽega tõndo tõnd tẽngã vɩɩm pʋgẽ sodaasã sẽn wa naamẽ wã n wa naam wã ra tɩ wẽnd naamã wẽnd naamã la sabab la ning sẽn wa n tog n ket tɩ b wa wẽnd naamã me fãa zãnga y na n lebg n kelga lame n lebg n tẽega tɩ yaa wa zaame dẽnd ka la bilfu Alagizid Abubakar Sidna b na n maana rẽnna n kõ tõnd yaa tẽegre b sẽn na n lebg n wa kudeta rãmbã zugu tɩ d paam vẽenem. Dẽn nananda tɩ d wa yel-kãng zugu m sãn-biisi d da wilga yãmb tɩ sẽn seng ne zaame koees yiime la koeesã sẽn yi télévision kãsengã pʋgẽ wã y na n yẽeme tɩ yaa sul yʋʋr sẽn boond tɩ Mouvement patriotique pour la sauvegarde. Et la restauration tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ MPSR neba la sẽn wa n na n zẽk koɛɛmã n gom ne Burkin dãmbã. La sã n neb koeesã pʋgẽ, b sẽn wa n yi, b na n kõ bũmb ning fãa bãmb sẽn degse noɛ pʋgẽ la wilgi yɛla sẽn teke Burkina Faso kaane. Dẽn sẽn seng ne zaame, yaa bãmba n zãad naamã. La ned la ning sẽn yaa b taoor soaba yaa lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, yaa bãmba n yaa b taoor soaba. B koeesã rɩkr pʋgẽ, b lagm n wilga yɛla, yɛl wala b sẽn na yãnse tẽn-kugrã tʋʋma, yɛl wala b sẽn dɩk noore lub-goos neemã wã ne Assemblée nationale sẽn ket ne tʋʋs pagb yelle. B zẽka koees zĩ-kãngã la wilg kuur feoame wakat sẽn yɩ to-to la ninga. Dẽnd b sẽn zɛgs koeesã pʋgẽ, la a gɩ Sʋmaɩla Raabo na n lebg n wa yel bãmba zugu n wa tẽeg tõnd tɩ tõnd tõog n paam vẽenemã pʋgẽ. Au regard de la dégradation continue de la situation sécuritaire qui menace les fondements même de notre nation, Yaa sẽn mik tɩ tẽngã ka leb n tar yõ-koglgã yĩnga n leb n paas tẽngã taoor soaba n pa tɩ n tigs zãma wã tɩ b fãa yɩ no-yɛng n zab ne bɛɛbã tɩ nin-buiidã fãa sũur sãamã yĩnga la tõnd Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration, koɛɛ-koɛɛga MPSR dãmba, yãk yam a na n lub M Roch Marc Christian Kabore naama. Tʋʋmdã sẽn tʋm wotone wã yaa sodaasã fãa ya no-yɛnga n lub naamã janvier kiira sẽn 14 2022 wã yʋʋmde. Yam yãkra wotone wã pʋgẽ wã me raaba yaa yembre, yaa burkĩn-bi wã fãa na tigs taaba no-yɛng zugu n zab ne bɛɛba n lebs tẽngã todsa a zĩigẽ t'a me n kẽng taoore. MPSR dãmb ratame n wilgi tɩ tʋʋmda wotone sã n tʋma, a pa tũ ne zɩɩm daagre, a pa tũ ne paoor ye, a tũu ne waoore ninsal fãa yalem pʋgẽ n tɛg n naag ne neb nins b fãa d sẽn yõke n ning b zĩig ninga yɛɛsg sẽn ka be b yõ-koglg wɛɛngẽ. MPSR dãmb leb n datame n wilg Burkina Faso zo-rãmba tɩ zoorã na n kell n kẽnga taoore noor baa yembre Burkina Faso sẽn da rɩke pa na n leba poorẽ n tũud ne zo-rãmbã wɛɛngẽ ye n tɩ yɩɩda n tũud ne ninsaal yalẽ wã wɛɛngẽ. D leb n saagdame tɩ yẽ taab na n zĩnd MPSR ne Burkĩn-bi wã fãa no-rɛɛsdbã sʋka n na yɩla tɩ sor tees tɩ d lebg n wa bas yarda naam sor zugu. MPSR dãmbã tũnugda kaane n wilg nin-buiidã tɩ b ra maan yaoosgo b tʋm b tʋʋma la b kell n kote Afrik kamb n gãd Afrik sɩd-sɩda b teela sɩd. Le MPSR appelle les patriotes, les Africains intègres et tous les amis du Burkina Faso à le soutenir et à l'accompagner en ce tournant décisif de l'histoire de notre pays. Dẽn yaa koeesã zug la d sẽn lebg n wa wã, b me sẽn dɩk koɛɛgã la wotone yaa Alagi Sʋmaɩla Raabo n lebg n wa lebg b tʋʋmdã ra tɩ b koeesã b sẽn kõ wã ne tõnd moore tɩ d wʋma võore. La sã ne MPSR sẽn deeg naamã woto wã poore, Savane Media kibɛ kɩ tɩ b na n yiime n leb tẽngã pʋgẽ ges bõe n be beene. La tẽn-tʋmdbã Daooda Yameogo n paas ne a Samuel Moko, b na n yiime n paam nin-buiid koeese zĩ-kãngã bɩ d kelge b sẽn kõto. Sã zɩra tõnd sũurã noon sʋdaasã a rok n dee naamã yʋʋma yoob yʋʋma yopo wã yaa vẽ beoogo, yaa deux national, yaa trois national, tõnd sũurã ka noom ye. La wẽna kõ sʋdaasã pãnga tɩ b ree tẽngã. Tõnd ka le rat ned baa ye tɩ sã ka sʋdaasã ye. Tõnd pa rat ned ye. Tõnd ka rat ned ye. Tõnd pa rat ned ye. Tɩ sɩd ya wa tɩ b sã wa tɩ tõnd na n sɛgb lame, tõnd datame tɩ sʋdaasã meng tõnd yaa yaame, tõnd ka tõe. Yaame, tõnd yaame. Tõnd data, tõnd ka le rata beoogrã yeta, tõnd sũurã ka noom na ye. Nanamsã fãa tõogame n zã Burkina Faso t'a a ka pɩdg ye tɩ yẽ wa reega yʋʋmã yoobe t'a kell n de zagse. Burkina Faso lebga wa pas tɛk n farg n lʋ pĩim pãsa zĩig fãa ka tar zĩig teese. Donc yaa sũ-sãamse ne tõndo, yaa rẽ la tõnd n yeele tõnd yẽ depuis wa tõnd yeelame t'a roke a ka tõe a base, wala b yõga tõnd n tɩ pag yel-bãmbe la a ka tõnd n yetɩ a ka tõe yã, tõnd ka lebd poorẽ bala tõnd neem tɩ yaa vẽenega a ka tõe. A sãn da tõe, tõnd da mikd lame tɩ tẽngã laafɩ bee tẽngã. Coup d'État wã yẽd ka rata ye. Bala a ka bõn-sõngo ne tẽng baa a yembre tẽng fãa sẽn maan kul daare yãtame tɩ yaa yɛl wʋsg n wata pʋgẽ tɩ tẽng sẽn na n yɩ noogo yaa élection n na n maane tɩ d paam naaba tɩ memba yɛl sẽn be tẽngã pʋga yaa zĩnd n wʋm taaba zĩnd n yẽse n tõe n malg yɛla fãa tẽmsã fãa pʋʋse. Menga ra tɩ tẽngã gãan baane kamba n kuur terrorisme n kuur n kuur wa tõnd yaa n yama yaa n yime tõnd kamba tõnd yaa maramba n dogd kamba tõnd dogd kamba fo tɩ fo bɩ yɩ na n tɩ bao wa kõ tɩ fo wa wʋm tɩ b koɛɛlame tɩ fo meng zĩ pelen yik rat n kʋʋ fo yʋng ka gẽ wʋn-toog ka gẽ rɩɩbã meng sã n degl wotone fo ka tõe n dɩ ye rabeem n tar fo. Tõnd n be ka zaabra yaa sẽn na n yeel sodaasã tɩ tõnd bee neba depuis zaamẽ yibeoogo tõnd da bee neb kãa wã rũndã zaabra tõnd le wa depuis yibeoogẽ tõnd bee neb ka tɩ b ra tõnd tõnd kẽng place de nation tɩ b watame la n kaoosda tõnd le waaka na le yeel tɩ tõnd bee neba. Voilà, donc tõnd n be nebame tõnd datame tɩ b fãa tõnd yiis yel ninga rok n kẽes tõndã pʋgẽ wã a kẽesa tõnd yel pʋgẽ n pa tõe n yiis tõndo tɩ tõnd yeela t'a ra bas naamã depuis t'a zagsrẽ tɩ tõnd organise marsã rãmbã tɩ b yɩ n dig tõndo la tõnd da boola sodaasã menga tɩ b wa fãado b sɩd waame wa fãado donc tõnd bee neba baa sẽn wa n yaa sẽba tɩ yaa coup d'état tɩ yaa to-to na ning fãa tõnd bee sodaasã poor bala. Dẽnde yɩ wotone yaa neb nins sẽn da be b tẽngã pʋgã bãmb dãmbã koeese la wotone yaa bãmb neb kẽer la paamre n yãk sʋka tɩ b gome yaa bãmb koees la yãmb sẽn kelg wotone wã m saam-biisi yɛlla maaneg loogr poore nin-bãmbã rãmb sʋkã nin-kãngã ra bee beene n yaa neb sẽn da sɩng n yet tɩ naabã looge tɩ b pa tɩ tʋʋm ye bãmb dãmbã sʋkã nin-kãngã yʋʋr yaa Abdul Karim Bagyã tɩ boond t'a lota rãmbã noore yã zulee toor-toor sẽn paamba sẽn kɛɛd ne kẽneb sẽn segle b lagm n yõg-yõgb n tɩ pag leb sẽn pagse y paama zulees toor-toore bãmb mengã sẽn yãnde dẽn Abdul Karim Bagyã tɩ boond t'a lota bãmb sẽn paam kibara poore b zẽka koɛɛga la b sẽn zẽk koɛɛgã d na n tũ taaba n kelgba. Kana mo dɩk tɩ bõe a wa n ya pemf paalle Burkina Faso nin-buiidã fãa sẽn paame pemf paal tɩ bõe y mim tɩ président Roch Kabore ne a poorẽ dãmbã n dee tõnd tẽngã yʋʋmã yopoe rãndã wã tõnd bee nin-bãaneg pʋga tõnd bee kõn-kõn pʋga tõnd bee kɩɩbd pʋga tõnd bee pʋg-kõt pʋga nin-wẽns n wat n wẽ tõnd tẽngã n deegd tẽngã n wat bee sẽn vẽe fãa tɩ teedã ligd ka le tẽ n da ye tɩ neb meng yiki n bas b tẽmse n koom ka yaa sẽn wʋk ye n bas b rũmsi tɩ yaa nin-bãanega tɩ bee sã n vee bɩ nin-buiidã tar yãbre tɩ goos nera ne président Roch tɩ b tookame ne nin-buiidã ye tɩ nin-bɛd gome tɩ kom-bõoneg gome tɩ nin-kẽemb gome tɩ dĩin-taoor dãmb gome tɩ rog-mik nanams gome tɩ b pa kelgd ye donc wa n taa sasa tɩ burkĩn-dãmbã pʋgẽ neb sõm n yiki n zoe burkĩn-dãmbã nin-bãanega donc sã ne maama pa boond wã tɩ coup d'état yaa Wẽnd sẽn wa n tʋm neba tɩ b wa yẽes tõnd nin-bãanega tɩ b wa yɩɩs tõnd pɛtã pʋga tɩ b wa yɩɩs tõnd naongã pʋga tõnd tar boor ning n na n boor nin-buiidã wa maa sẽn yeelã b yeelame tɩ fo sã n yeel tɩ nin-telsã kam yiki tɩ fo leeg zĩig yaa fo n paoog f baaba b yeelame tɩ buud wara b sã n saood laagẽ nika fãa ninga noore yaa wa maam yeel tɩ loogã yel ning sẽn yɛɛ wã b bãng tɩ ka sodaasã koe yaa Burkina Faso nin-buiidã fãa sẽn da rat yel ning n yɩ wã donc sõmame tɩ wẽn-taoosg bɩ yi bɩ a wi-tɛɛra bɩ Burkina bɩ sẽn be Burkina Faso wa vɩɩsã naasa la sẽn be b tẽngã yɛnga bɩ modg tɩ d fãa yi wi-tɛɛre n be b tẽngã yĩng tɩ kẽnga ambassade dãmbã ne n be Burkina Faso territoire n modg tɩ be yi bɩ a wi-tɛɛre bɩ d sɛg taa place de la révolution n wilg sodaasã tɩ sodaa yaa ba sodaa yaa yao sodaa yaa kẽema sodaa yaa biiga sodaa yaa Burkina be yaa tõnd n be la sodaasã be tɩ da tɩ d yi n wilgd tõnd sũ-noore la d pʋʋs sodaasã barka neb sẽn zoe nin-buiidã nin-bãanega la d profit n wilg nin-buiidã ned ning n wa n yɛɛ beoogo tɩ ka sodaasã la a na n yãage tɩ yaa butiki la fo na n kɔ yaa feedɛ soab la fo na n wã yaa guro la fo na n yõoge fo na n bãngame tɩ Burkina bɛɛmbã a pʋ-peend neba. Dẽnde na tẽege tɩ bãng tɩ koɛɛgã yɩ zaam n la b rɩk yã rẽnd b maan tɩ beoogo beoogã lebga rũnnã yaa wotone yaa Abdul Karim Bagyã tɩ boond t'a lota yaa bãmb koeese la wotone m saam-biisi sã n yɩ ka la bilf bala d gomda na wẽn dɩkr yelle dẽnd ka la bilfã Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd naab na n lebg n wa kẽeme n tẽeg tõndo na wẽn dɩkr woo na wẽn dɩkr sẽn maan tõnd tẽngã tõnd tẽngã vɩɩm tɛka n yɩ to-to n tãag wotone la sabab la ning sẽn kɩ tɩ sodaas yik n wẽnde naamã me b na n lebg n wa zugẽ wã tõog n le tẽeg tõndo tɩ yaa wala zaame la na nan tɩ d kẽng beene m saam-biisi d ra yeelame tɩ saban télévision wã rɩka koeesã taab d sẽn na n paam n paas yãmba koees nins b sẽn dɩka. A Zalisa Zɩɩda yaa karen-bi-bedr b sẽn boond tɩ étudiante, b karemda b sẽn boond tɩ master 2 wã agronomie wã pʋga. Sɩda neda maana vɩɩsgo a na n tõog n yik b toor n kẽng zĩig ninga sẽn yaa muya me n koog zĩige bagre soolmã, a na n kẽng n tog n bao bãngrã beene. Bãngrã baoobã me b kẽngame na n tog n gese birga b sẽn tar n tʋm ne muyã, yaa bir-bog n tʋ yaa sõmbo n tõe tɩ yãmb sã n ninga muyã koog pʋgẽ bɩ tõe n paam muyã wʋsgo, yaa bir-bogo la yãmb tõe n gesa ningrã tɩ zemse t'a zemsgã tõog n tɩ zems ne muyã sõmbo t'a wom n kõ biis wʋsgo. Dẽn b menga tɩ zĩnda be n ges b tʋʋmdã b toore n bao bãngrã pʋgẽ, yaool n kʋmba a ning sɛ pʋgmã sã lebg n wa na n wa wilgi karen-saam dãmb taoore ra tɩ d karen-saam bɛd taoore bãmb sẽn tog n yãnd bũmb ninga na yɩ tɩ karen-saam dãmbã me mag b tʋʋmdã n kõba tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ woto. Sɩda a Zalisa Zɩɩda b sɩd tõog n maana tʋʋm kãngã arzũmã sẽn loogã yɩ Institut panafricain pour le développement Afrique de l'Ouest et du Sahel, yaa beene n zakẽ wã la b kẽng yãmb n na n tog n lebg n wa bãmb me vɩɩsgã zugu. Sɩda karen-saam dãmb kelg-b lame, b wegsa b tʋʋmdã, karen-saam dãmb pẽgame b kõb la n boot tɩ 17 17. Dẽnd zĩ-kãngã d na tẽeme tɩ b sẽn wa n na n maan b sẽn boot tɩ soutenance, b rogd b sõor yɩ wʋsg n zĩnd be karen-bi-taas zĩnd yã, b zo-rãmb zĩnd yã n maan kaseto tʋʋmdã pʋga. D na le tẽ yãmb tɩ d sẽn gomda soab yella Zalisa Zɩɩda yaa tõnd Savane Media PDG wã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba biiga yella tõnd sẽn gom ne yãmba. Rẽnd d tʋmd n taaga Abdulay Kenda tɩ zĩnd n maana kaset la b sẽn yã bũ-ningã b na n lebg n wa a zugu. A Zalisa Zɩɩda yaa karen-bi-beed sẽn dɩk b mengã n kẽes koobã zãmsg wɛɛngẽ la sẽn tũud neb sẽn baood b karengã kaset sebd ning b sẽn boond tɩ master, b sẽn maan b soutenance 40 pʋgẽ, a karen-saam dãmbã rɩka sẽn ta 17 la zaka n kõb wa sẽn kẽed ne nidg pãng wɛɛngẽ la sẽn tũud ne bãngr kasetã sebrã b mengã sẽn wa n sogend b soutenance yaa bagre baraza soolmẽ la b tɩ zĩndi n sɩd na n kẽes b meng muyã koob wɛɛngẽ sẽn na yɩl n tõog n bãng na-kẽnd ning b sẽn segd n dɩke tɩ muyã koob tall pãnga. A Zalisa Zɩɩda pʋta tõnd neb sũ-noogã. Tɩ yeta mam daabo bala ya kiis ka tɛk tʋʋmde la sẽn wa présente wotoone wã tõnd sẽn tʋm tʋʋm ning terrain wã zuga yaa bagre muyã zug la tõnd sẽn tʋmã engrais wã sẽn sõm n ning modɛl ning tɩ zemse tɩɩgã sẽn data t'a paam n yi sõma n kõ yãmb muyã sõma yẽ kareng la tõnd sẽn karema tõnd stage yẽenda zugu la sã sɩda a nota yẽ a taa tõnd pʋʋda Wẽnnaam bark wʋsgo bala a yɩ sõma 17. La tiki tak b tʋʋmdã yɩɩ bõe yaa tɩ yaa birg ning b sẽn boond tɩ NPK wã b sẽn segd n dɩka to-to n kẽes hectare sõor pʋgẽ n yaool n ning mui buudã n ges paangã sẽn na n yɩ bũmb ninga. Zĩ-kãngã Zalisa Zɩɩda vaɩsgã pʋgẽ wilgame tɩ hectare yɛng pʋgẽ birgã tara kilo sõor b sẽn segd n ningi la f ra wa ninga tɩ sãage tɩ wakat kãngã muyã pa na sak wa fo me sẽn dat to-to ninga ye. Tõnd karengã yɩ engrais wã dosage zugu tõnd ninga parcelle dãmb wʋsgo, parcelle dãmb zĩnd tɩ tõnd ning engrais wã wʋsgo la d me zĩnd tɩ tõnd ning zemse la tõnd gesame tɩ baa fo ning engrais wã wʋsgo a pa na n teem fo kooda ye, donc fo n tʋlg n ning engrais wã zems be tɩ b ninga bala tõnd sẽn maana yaa engrais wã yonda tãabã la fo tõe n utiliser hectare a yembr zugu t'a kõ fo tõnd sẽn maana tõnd 9 la tõnd sẽn paama hectare la yẽ yɩ ne NPK wã yonda tã kilo 93 ne urée wã yonda yiibu la tõnd sẽn ning paam woto fãa wã la zĩ ning tõnd n ning tɩ ta NPK wã yonda naasã tõnd meng n paamã pa ta tõnd sẽn ning yonda tãab zĩ ninga. Donc yaa sagl kãng tõnd n kõ nin-biidã pa fo n da engrais wã wʋsg n dɩk n ning tɩɩsa la a na yɩ sõma n kõ fo sẽn data ye. La bãng ninga sẽn paamã pʋgẽ wã a yaa bũmb sẽn yaa nafa n kõ mui-kaoodbã la tʋʋmdã yɩɩ sũ-no-kãsengo n kõ biigã baaba rãmba tɩ sʋk beene a Bari Yakuba Zakob gomda ne tõndo. Tõnd mengã zĩndame d kelgame sɩd talla yam leoogo rẽnd yã wã yaa wẽnd bark pʋʋsgo la d kenga pɛlga tɩ tõnd yẽ sũur yaa noogo, sũur yaa noog hal wɩsg ne n tʋm tʋʋm ninga a zẽka a meng zugu la zẽk buudã zugu a sẽn maandã yaa wẽnna kell n sõnga n pids n baase la a bãngẽ t'a roagd b sũur yaa noogo. Tõnd sũur yaa noogo. Koe-zug ninga Zalisa Zɩɩda sẽn tik n na n maan b sũ-tɩ-naasã yaa na-kẽnd ning mui-kaoodbã sẽn segd n dɩke n tõog tɩ birg ning b sẽn na n ning sẽn kẽnd ne vʋɩ-kaoodgã ned fãa sẽn wa n tɩ tarẽ bɩ a yɩ paango n kõ fo n soaba la yɩ bagre baraasã vʋɩɩgã sẽn be région du centre est soolmẽ la b tʋm b tʋʋmdã. A Zalisa Zɩɩda yaa Savane Media tʋʋm noorã taoor soaba Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba biiga. Rede yaa woto ne tʋʋmdã sẽn yi wã la wãb kõb la b sẽn boond tɩ 17 ans kõb la not-kãngã a yɩ ne sũ-noogo la bãmb meng reeyã karen-saamdãmbã sẽn magb ning n kõbã yɩ ne sũ-noogo la b rogdba yẽyã b sẽn kõ bɩ bũmb ninga leb n yɩ sũ-noog karen-bi-taas la zo-rãmb sẽn zĩndi zĩigã pʋgã d sẽn togs yãmbã yaa Savane Media PDG Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba yaa bãmb biiga yaa bi-pugl menga la sẽn karem n bao bãngrã tʋʋm-kãngã pʋgã dẽnd wilgdame tɩ bãngrã yɩ yĩngr sigdẽ wã kambẽ wã yaa woto Alagi anda woto bawa me ra segd ingénieur. Yãmb me bãngrã kẽnga zĩiga to kɔa. Ece bua n paam b bakã m yĩnga lame n na n soka n gese fo sã n tagsdẽ fo tagsda ne français bɩ fo tagsda ne moore. La yetɩ tagsda ne français sã woto fo na n pa tar bãng n nande la woto wã fo ratame tɩ mam yãke kareng will n kõs bɩ fo na yãka f toor n kareng willa sã yaa fo na n yãke m na n yaoome la na n yɩ pengre. T'a wa lebs yãmb bɩ? Yã wala mam sẽn maan kẽem dãmbã nengẽ wã kɔa fãa yãk f toore mam pengda fo lig tɩ fo karme fãa karem n paame a tara kẽem dãmbã yiime yaa ingénieur dãmb wã ye la bãmb me yaoodame. Yãmb penga pengre wala. Fãa paam tʋʋm bɩ wa lebs yãmba wa lebse bala sɩngame a sɩngame tɩ rata journalisme mi la sã woto mam pa na n yaoe. Me yeela wotone tʋʋmda toore la tɩ mam yãke yãkrã mosã la mam sẽn yãke koobã ne goolgã karengo sã n na karem yẽ mam na n yao m baa fo wa rat n kẽng hal doctorat mam sakame n na n yao fãa ne la tɩ d wʋm taaba kẽem dãmbã yẽ neng n yɩ pengdẽ yẽ nengã mam yaoa fãa yaa wa licence master 1 master 2 sẽn maan momsã wã baa sãn dat n kẽng doctorat me mam sak n na n manega yẽ soaba kɔ la sã yaa yẽnda yãka journalismã m tẽedame tɩ yaa yẽnd na n yaoa karengo la yaa samde pengre wala a taabã yaa pengr tɩ b yaooda. Ninga yãmb woto rẽnd b lebga b sẽn boond tɩ ingénieur agronome la master de la b sẽn maan yi woto ne paoong ne zu-noogo ne ning barkã pʋgẽ la kɩta rẽ yõodo. Dẽnde kibɛ sẽn ket d sẽn da togs tɩ Savane Télévision rɩkame nan tɩ d wa paam Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba tɩ b wa tẽe tõndo coup d'état rãmb nins sẽn lagm n zĩnd tõnd Burkina Faso tõnd zamana sɩng ne Haute-Volta n tãag wã vɩɩmã pʋgẽ la bũmb ning sẽn ket tɩ sodaas wa wẽnnaam n deeg n wa naamẽ wã me b na n togsd lame rẽnd yaa ka la bilfu wat sẽn da togs yãmb pĩnda la nananda d na n kẽnga vili yaa kʋdgo la d sẽn na n kẽnga Bulkɛn province wã tɩ beene Wẽnnaam bark pʋʋsg mens la b maan beene na n pʋʋse Wẽnnaam bark wʋsgo b kũunã yĩng fãa zãn-kɛp yĩngã dẽnd yaa wagdg naab ra zãag naabã pʋlmã bãmba ne poorẽ dãmb tɩ yãna tɩ b sɩ tõog n maan tʋʋm-kãngã la sẽn pa na n gom wʋsgã zugã yaa tɩ d kibã ket taaga Daooda yaa mens sẽn zĩnd be wã bãmb n na n tar tõnd n leb vili kʋdgo n tɩ wilg tõnd yellã sẽn yɩ bũmb ninga. Ad na maan yʋʋm piila zaka ad yʋʋmda sã n wa gilg n soge ad wogdg ra zãag naabã pʋlmã ad b tigsda b tʋmd n taa sẽn be Burkina Faso ne weloore tɩ b yek taab b bayirã sẽn yaa vili bul-kemd soogã n pʋʋs Wẽnnaam barka yaa b sẽn boond tɩ messe d'action de grâce. Ad rõndã ad b leb n pidsa pʋleng-kãngã tɩ b yeka taab b tẽn-dogdgẽ wã wotone n leb n kos Wẽnde yʋʋmdã sẽn gilg n sogã la b le kose Burkina Faso na gãand laafɩ wogdg ra zãa naabã pʋlmã. Wẽnnaam bark pʋʋsgã tõnd sẽn maanda wã tɩ n yeelame tɩ yaa yʋʋmd la tõnd sẽn maanda wã la mam sẽn sɩng Wẽnnaam bark pʋʋsgã tɩ n yeelame t'a taa yʋʋm piige la zak la sɩng tɩ mam pʋgẽ Wẽnnaam barka yɩ zu-loeese wʋsgo n pɩʋʋge tɩ Wẽnnaam lebge n sõng maam la Wẽnnaam sõng maamã wilgame tɩ sõngrã yaa bõe yaa laafɩ la pipi yiib n soaba fo sã sãm tɩ siigi tɩ Wẽnnaam lebg n sõng fo sãme fo sõmb n pʋʋsa la bark yẽ rat n yeelame tɩ bõe tɩ comɛrsã wɛɛngẽ ra pa nana ye wala sẽn miib maam miime tɩ yeelame tɩ kʋtgo centre wɛsã pʋgẽ ne waga b mii bũmb ninge mam sẽn wa n tall wakat tɩ yaa kãnkãe tɩ Wẽnnaam malge n kõ tõndo. Ada yɩ wankate wogdg ra zãa naabã pʋlmã sẽn kõ kood wotone tɩ b tõog n taas nin-bʋɩd ninsbã nug sẽn pa tat b poorẽ wã. La sãn maan action de grâce woto tõnd me baood n mui n kõ wa nin-kẽemba pʋg-yãansa kɩɩbsa pʋg-kõpa neb nus n pa tat b poore wala la village neba tõnd baood n mui n kõba n na yɩlẽ tɩ bãmb me naag tõndo tɩ d pʋʋs Wẽnnaam baraka. Ad b leb n bẽda ne wakat kãngã n na n kõ kũuni ad b ra pʋlmã Savane FM taoor soabã tɩ b na n kõb la parcelles piiga parcelles a nuwã yaa rĩm dãmba a nuwã sẽn be Burkina Faso wã n so parcelles a nuwã ad yaa Savane FM taoor soabã ne b poorẽ dãmb dẽnda pʋlems kãngã ad b pidsa la wotone. B yeelame fo sã n pʋlem neda a lebga samra a soaba tẽ n soka fo fo sã pa yaood tɩ n kẽnga ne f bʋʋdo parce que pʋleng yaa sãmra dongr yĩnge mam yãka yam rũndo n ta kẽ Wẽnnaam bark pʋʋsgã pʋgẽ ne sãma la mam sã n lebg n na n yaoom sãma tɩ tõnd paama parcellesa piige n na n kõ sɩd naaba t'a yãk n kõ rĩm dãmbã nuu la a nuu me yaa yẽ ne poorẽ dãmba donc rũndã d pidsa pʋlenga n na wa n yɩlẽ t'a sɩd naabra wa rat n kõ vokdo tɩ d kẽng zis tiise. Ada leb n yɩ wankate n kõ wogdg ra zãa naabã pʋlmã tɩ b zao namba la b mitẽsi la nanams buud toa-toaya wa pʋʋsba b sʋkã d pẽnega kõn-kɩs naabã saaga. Tɩ chef de canton rãmbã fãa yʋʋr yĩnge la mam dɩkd koɛɛga n na n pʋʋse rãzã naaba tõnd sã wa paam d biis n yaa bi-tɩrga t'a tõe n yi hal kɛɛnga tɩ neb tʋg n waooga t'a lebg n wa tõnd pa tar noor tɩ sãn pa waoora ye la tõnd pʋʋsa sõma la tõnd get rũndã tʋʋmda yaa sẽn segd la bũmb ning sẽn be tɩ mam dat n paase yãmb bãnge tɩ naam yaa sugr ned n pa tara sugr buudo pa sẽn zã naam ye ba fo sã yaa zak soaba tɩ fo pa tar sugr fo pa tɩ n zã naam ye donc tõnd datame t'a yɩ sugr soaba la a yɩ ned sẽn n kelgde la a yɩ sakda tõnd na n le paas yaa tõnd bõosda Wẽnde tɩ tẽngã gãan bãane. Ad tʋʋmdã sẽn wa n na n tʋg n kʋmbe ad yaa grote la tigim katolika wa ning barka wogdg ra zãa naab pʋlmã zakẽ wã n vili. Dẽn yaa vili kʋdgo sẽn lebg n kẽnge t'a daooda yaa me tog n wilg tõndo Wẽnd bark pʋʋsgã mensã b sẽn maan beene wã sẽn yɩ to-to dẽnd da yeela yãmb tɩ Savane télévision sẽn paam kibe ninsi tɩ tõnd me kamb n na n deng n dɩk n pʋ ne yãmbã la wotone la d yeele lame tɩ yaa la gɩ sɩd naab na n wa rẽ poor masã n wa maan tõnd tẽegr kudeta rãmb nins n zĩnd tõnd tẽngã pʋgẽ tɩ sodaas wa naame la yii wãna tɩ wa tog n sek sodaas na wa wẽnde naamã d ra yeela yãmb tɩ b na n lebg wa tẽega tõnd dẽnda Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba yãmb na n maana tõnd tẽegr wa tɩ wakat kẽ tɩ tõnd meng rag n nan pa tõe n tik n yik sẽn kom ned yãmba me ra pa y tik n yik wa yãame la sãn tẽegr yʋʋm pisoobe la yiib la wotone tẽng ning yʋʋr sẽn boond tɩ woto bata sẽn lebg Burkina Faso wã n dɩka soog n menga la sã na sõde nanamsã b sõora yaa wʋsgo. Sẽn pʋg taaba la b kõbga pa yembre. Yãmb na n sõd mosã bala n na n togsa bal-balle. La sã n na n tonge na mikame tɩ sodaasã bãmb wʋslem n yɩ ninzaalsã. Ninzaalsã sõor pa yɩ wʋsgo n zã tõnd tẽngã ye. Yaa sɩda. D na n deng n sõda sodaasã kudeta rãmba wa. La yaool n wa rɩk ninzaalsã tãabã n zã tẽngã n wilg yãmb me. Yaa sɩda. Tõnd tẽngã sẽn dɩka soog mengã, tõnd naaga Afrik tẽms nins sẽn yɩ pipi n na n maan kudeta rãmbã. Tẽm sẽn deng tõndo la tõnd me pʋga bãmb dãmbã. D sã n gese 1966 d pa tõe n yet tɩ yaa kudeta ye, la yaa wa kudeta. A tɩ tɩ nin-buiidã sũ-puurã n boond tɩ insurrection wã n yɩ sabab tɩ sodaag na n wa tẽngã taoore. N yaa général Aboubacar Sangoulé la me zã la yẽ tɩ b yaa lieutenant colonel. Lieutenant colonel Sangoulé la me zãna bãmb la y sẽn get woto wã, bãmb waa tõnd tẽngã taoore 1966 janvier kiuug rasem a tãabo n na n tɩ tãag novembre kiuug rasem 15 1980 wã. Bãmb yaa sodaaga. La mizãna me maana kudeta tɩ bõe b sẽn kõb naamã 1966 yaa b sẽn boond tɩ transition wã. B reng n maana yʋʋm a naas transition tɩ b maan tẽn-kugri juin kiuug rasem 14 1970. Tẽn-kug-kãngã maana vote tɩ la tẽn-kug-kãngã ra yaa toor zalle ne tẽn-kugã taabã. Bala yaa b sẽn boond tɩ régime parlementaire. Dẽnd sẽn maana yaa premier ministre n so naamã. Dẽnda yaa Gérard Kõnga Ouedraogo n da yaa wala tõnd tẽngã naaba n na n zĩndi hal n wa tog n tãage février kiuug rasem a nii 1974. Bala bãmb n da yaa premier ministre ye, bãmb n da lut conseil de ministre taoore. La me zãna ra yaa naaba la yaa yʋʋre. Bɩ bãng tɩ février wã kiuug rasem a nii wã 1974 la me zãna yiisa noore tɩ b luba gouvernement wã la a lubi assemblée wã. La bãmb lebg n ninga sũur yʋʋr sẽn boond tɩ renouveau. Dẽn yaa bãmba kudeta wã la rẽ. B na n talla woto hal n tog n tãage mai kiuug rasem 14 1978 tɩ b maan tẽn-kugr paalga tɩ boond tɩ troisième république. Troisième république b na n maana vote la me zãna mengã lebg n yɩ nabaooda tɩ bãmb lʋɩ naamã tao tẽngã taoore. La pa na n kaoose sodaasã na n wa tʋʋmdẽ wã. Yaa rẽ tɩ chef d'état-major sẽn da yaa colonel Sayi Zerbo bãmb yika novembre kiuug rasem 15 1982 wã yʋʋmde n na n tusba n lubi. Bãmb lubb lame n dee naamã. Bãmb sẽn dee naamã aya sodaas kulmes pakame mosã. Tɩ bõe bãng tɩ troisième république sẽn lʋɩ 25 novembre 1980 wã tẽn-kugr pa le zĩngd Burkina Faso hal na wa tɩ tãag 1991 ye. Tɩ bõe lebga sodaasã n na n maan b zamaane. Sayi Zerbo sẽn deege bãmb me sẽn zĩndi pa yã n vʋʋse tɩ bãmb pa na n maan yʋʋmã yiib tɩ pid zãng fas ye. Tɩ bõe novembre kiuug rasem a yopoe 1982 wã yʋʋmde yaa baraare la médecin commandant Jean-Baptiste Ouedraogo ne poorẽ dãmbã na n tusb n lubi. Jean-Baptiste Ouedraogo waa ne naam yʋʋr sẽn boond tɩ CSP na n lede naam la ninga b da boond tɩ CMRPN la. Dẽnda Jean-Baptiste Ouedraogo ne poorẽ dãmbã bãmb me b pa na n woglg ye, bala Jean-Baptiste Ouedraogo naamã rɩɩbã a pa na n yɩɩge kiisã nii la rasmã wãna kiisã waya meng pa pid ye. Tɩ mo yõsd na n le zĩnda sodaasã ne taab sʋka ya wakat kãngã la uta kiuug rasmã a naase 1983 wã tɩ b na n tusi a Jean-Baptiste naamã n lube CSP wã lʋyame. A nan dee taoore yaa capitaine Thomas Sankara. Dẽnda po kumando rãmbã sẽn dee naamã taoorã. Bãmb duglga bũmb b sẽn boond tɩ Conseil national de la révolution. Révolution rogame. La révolution wã na n dĩmsa haute volta n tɩ tãag uta kiuugã 1984 tɩ b toeem tẽngã yʋʋre tɩ lebge Burkina Faso. La Burkina Faso na paalgã sẽn yaa capitaine Thomas Sankara wã na n zĩndame tɩ tã octobre kiuugu rasem piiga la a nu tɩ yaa baraare la 1987 yaa baraare la bãmb ne taabã sʋka pa zems taab na n le zĩndi la yõor na n yãkame tɩ capitaine Thomas Sankara b na n kʋbla Conseil de l'entente zakẽ wã la ada na n deeg b zĩigã yaa b capitaine taaga sẽn yaa b pʋgdga Conseil national de la révolution wã pʋgẽ wã yaa Blaise Compaoré. Capitaine Blaise Compaoré wa naamẽ wã b rɩka koɛɛga kiuugã ra sẽn piiga la a wayã a tɩ t'a tʋma kɩ tɩ rab naasẽ togs bũmb la ning sẽn kɩte tɩ bãmb wa naamẽ wã. Dẽn bãmb na n zĩnda naamẽ wã n tog n tãage 1991 tɩ b na n pak sore tɩ b maane n boond tɩ multipartisme la b maane tẽn-kugri b sẽn boonde tɩ constitution wã yẽ la b boond tɩ quatrième république. Yẽ pʋgẽ la tõnd sẽn ket n be yẽ la b sẽn yãnes zaam n nanda pa luba la b yãlsa lame. Quatrième république yaa juin kiugu 1991 la b vɔta la Blaise Compaoré lebga nin-zaalga bala b maana sɛbr tɩ bãmb yii sodaarẽ wã b démissionne la l'armée wã lebg nin-zaalga ned b na n zĩnda naamẽ wã n bao n yɩlme hal n wa tog n tãage 2014. Yaa 2014 sasame la b baood n na n le paase b sẽn boond tɩ lɛngã yaa yẽ n wa ne zu-lɛɛgã zu-lɛɛg kãng me nin-buiidã yik maana sũ-puuri wala 1966 a yʋʋm sũ-puurã buudu la sũ-puurã wa n tɩ baasame tɩ arbitrã yaa l'armée wã sodaag sã n wa n kẽ sʋka n na n paas zabrã sodaag sã n wa n kẽ sʋkã bãng tɩ yaa bãmb mengã sẽn maan sodaag ning tɩ gũud bãmb yõ tɩ boond tɩ RSP wã yaa bãmb neda yaa lieutenant colonel Isaac Yakuba Zida yaa bãmba na n yik n deeg taoore. Bãmb deega taoore n na n yɩ tõnd tẽngã naaba hal n tog n tãag rasem pisi la a yembre tɩ yaa novembre kiuudã sẽn pisi la a yembre la bãmb sakẽ n na n sigi n bas naamã n kõ nin-zaalga kũunã poore bãmb yẽ lebg n waame n wa yɩ premier ministre la tõnd sẽn gomd na yaa naamã gomda sẽn gomda sodaasã sẽn wa naamẽ wã. Dẽnd soda kãng loogr poore rũndã tõnd sẽn gom soda ning yelle yaa tõnd yeelame tɩ yaa a soda taaga a tɩ Isaac Zida rãmb promotion taase neda yʋʋr sẽn boonde t'a Paul Henri Sandaogo Damiba bãmb la woto bãmb n lebge tõnd tẽngã naaba. Tõnd sẽn sõda sodaasã wãna un peu Miguel yĩnga pa sõde aywa sõde yaa tẽngã lamizana sai zerbo a Zamba Ptisi a Thomas Sankara Blaise Compaoré Isaac Zida dẽn yaa bãmb yoobe sodaasã yoob la sẽn dɩ tõnd tẽngã tãabo nin-zaalsã Maurice yãm-weoogo yaa bãmb la pipi nin-zaalga sẽn deeg soog n mengã tõnd tẽngã bãmb zĩnda yʋʋmã yoobe bãmb sẽn loogã nin-zaalg sẽn na n lebg n pʋglge yaa transition wã sẽn na n kõ Michel Kafando tɩ bãmb reeg n soglg votã. Michel Kafando yaa b sẽn boond tɩ diplomatã dẽnd bãmb da rɩka b vʋʋsem zĩnd tɩ b na n gʋʋl b noose pa yã sɩng goolgo la tɩ b baoala tɩ b bas noosã la b wa zã tẽngã. Michel Kafando ne a gouvernement wã soglga transition wã sẽn tall pẽk wʋsgo ne zaman zẽmsã rãmba bala transition wã fõn kõ wakat ninga wakat kãngã pa vɩ ye n pa coup d'état sẽn wa n kẽ sʋk tɩ paas kiuugã yembrã n kõ wakat ning tɩ b na n maana vota b sɩd maaname dẽnde b talla pẽk wʋsgo sɛb gʋlsame sẽn yi wa Nations Unies la sul bɛda na n pʋʋsa Michel Kafando ne a gouvernement wã ne a premier ministrã pẽgb la b sẽn tʋm tʋʋm ninga. Dẽnd bãmb loogame yaa n mark Roch Marc Christian Kabore yaa bãmb n vot n paame tɩ bãmb na n lʋɩ tẽngã taoore. Tɩ kõb naam tɩɩdã décembre kiugu rasem pisi la wae la b kõb naam tɩɩdã yaa 2015. Dẽnd bãmb na n talla naamã woto tɩ tãag yʋʋmã nuwã pidi tɩ b lebg n le maan votã 2020 wã tɩ b le yɩ nabaooda b paamame. La 2020 wã sẽn loogã poore yĩngã yɩ wʋsgo wa tɩ tãag zaam daarã tɩ sodaasã le yik n na n peeb tõtõodo tɩ rũndã Roch Marc Christian Kabore pa le yaa Burkina Faso naaba. Burkina Faso naaba yʋʋr boondame t'a Paul Henri Sandaogo Damiba. Dẽnd sẽn tõe n maan tẽegre sẽn kẽede coup d'état rãmbã sẽn maana d pa tõe n dɩk yãmb wakate pa tõe n wegsa yaa bõe sabab n wa ne coup d'état kãngã, bõe sabab n wa ne coup d'état kãngã la yaa woko sã na maan yẽ soaba a tõe n dɩka wakat wʋsgo la yaa tɩ nebã segd n dɩka karõng wʋsgo yel-kãngã zugu b rɩk karõng sõma bale neb n be be tɩ yãmb pa nandb ye la yãmb segd n kelgdb lame vɩɩmã pʋgẽ wã yɩ n yɩɩndbã la woto sĩnd maandbã goam-goamdbã b sã n kelgdbã yaa sõma la na wʋsg b sã n goamda nebã rɩkda lame n ning reem zĩigẽ dĩnã meng tɩ be t'a yaa gãe dĩnã meng t'a yaa a gomda gãe n gomda yaa n tɛr sõma tõnd da maana kafe ka ne n kõ na-kʋdgã Roch Marc Christian Kabore n yɛɛla y tõnd datame tɩ b niim b taangã b toore ra bat ned wa niim n kõ be yaa moon la sẽn goama baa tɩ kam nin dogd b tẽn-bɛdã wã sãn pa mi taang sẽn niim to-to bala bãmb taam yaa taabr zug la bãmb wat n yã bala n daa n dɩt n loaad n niim t'a sʋʋge wakat ning mengã kãsa naagda dẽn tõnd yeelame tɩ b ra bas tɩ neda tɩ wa niim b taangã n kõ be gomda yaa zulum wʋsgo tõnd leb n yeelame tɩ datame tɩ 2025 ã bɩ b rɩk darpo wã t'a b kaoorã ning na-paalg ning n na n vɔta 2025 ã n lebg tõnd tẽngã naaba nugẽ tɩ nebã yãaga ne waoor n tɩ kẽesa zakẽ wã ra tɩ d yãaga président Roch ne waoor n tɩ kẽesa zakẽ wã a sẽn pits pʋlemdã yĩnga la a sẽn tõog n zã tẽngã yãmb maan tẽre kafe ning tõnd n kõ wã pʋgd goma yẽ goama la bõe n kɩte tɩ wa yaa wotone la tɩ yet tɩ bãmb mengã pa sak taangã niungã ye bala yɛl wʋsgo zĩnda beene tɩ wɩt tɩ ba wɩde sɩd naam yẽ nengẽ wã pa be sʋke la neb n be be yaa politika nebã neb n be beene meng yaa nin-bɛda b ra segd n kelga bãmb dãmba goama ala gɩ rẽnd nan tɩ d wa paam dɩ bilf n paas yãmb nengẽ d neb n dat n wilg b teedo bãmb sã yãmb saamã rɩɩbã yaa wʋsgo aya tõnd dɩtame la tõnd yaoodã yel ka ye d na n yaoog sãma la d wa kẽng taoore. Ni wongo patron. Ba, kemame. Ah. Bon. La gomne mam l'hôtel gwami. Rũndã fo na n gãanda mam zak. Diaspora Batista Abdul Service sẽn maana yaa mam gʋlsame yʋʋr n paam zaka. Rẽnd mam sã n wa wogdgo mam gãe m zake. Wana wana. Kema me gade. Wana sõngde. Eh, ok, abo. Wo. Wai! Salon wa yaa neere. Rɩɩbã zĩime yaa neere. Aya wat n wilg sãam doogo. Yãmb. M daoobɛ fo sãn gẽs to-pĩirg f gẽ tẽnga beoogmã mim na n sɩng ne a soaba. Tõnd tara logement sociaux rãmba. Mam pa gom bãmb goam ye rĩnga yãmb pa tar do-bɛd la. Tõnd tara ro-bɛda zema million 14, million 14, million 15, million 95. Cao million 95 wã la m data. Yãmb sẽn ka zãmsd n bʋgsd n data yaa zak n me n tar pãng n kaood hal wʋsgo. Tõnd me t'a site rãmb sãaba zag tulg bõasa silmiigu waga 2000 la bobo julaso. Oui, allô. Ayo, m ka be hôtel wã ye. N be Abdul Service International siège wã. Abdul Service International, propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taaba fãa sous-région wã pʋga. Zak saba la y sig ye kõn fo kĩnga sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sigi tõe wã. Yã wɛ fo ne kõn fo kĩnga waa ne a tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yã n puus zakã zaab kãngã sobga sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd ye. Mam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana ges yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge gõeem waa n bala sig n dɩɩ ya waay tɩ m sõmya zak baba. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ pʋʋsdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusbo. Yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu. Original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa ba. Aisha! Aisha! Ma! Fo yalem la n dɩk mam sẽn fãa ne los koom tɩ booge. Mama safan kara ka boogo doɛ. Yõ ka boogda yaa kugl la. Aisha bee boom yaa tõnd bal n da pa mi tẽngã fãa yaa Aisha yaa sẽn fãn sẽn fugda la pa boogde. Zak soabã wã fãa fãa. Barka. Sãn Aisha sɩd yaa yɩlgem sã fãnde. Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Mon société immobilière mbe Burkina Faso ya immobilière manaba. Be sãab pom-sɩlg wɛ kubri kã-bõensẽ bobo manga binde kaya hey kala kab na n kẽ tẽmsã taabra wã yãmb n dat roog n gãan hal n gãe pa yaɩsd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun a waa ne a tɩɩmã société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ b bee wogdgo koris bãng sẽn be sɩyaoã wã yaa be poor la b sẽn be wala ao. Tânsɩ numéro wã +226 25 37 05 08 mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien au numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25. Mail la la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Moon Abba, tõnd paam dot n gãn. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah, bon. Ah d'accord. Servez-vous. Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Ah, mais comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut dire à l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Lele ale zɩɩda Bubakar Sidna bãmb da be koees zug tɩ a tʋg n ligame tɩ koees wʋsg tõnd dɩka kaane la pa yetɩ d kisa naaba ye. Ya b mi ya tõa ne ning sẽn sagenda fo tɩ fo laadẽ wã yẽ sagdgã yõoda pa wao ye, n sagenda fo tɩ fo denga gãnemdẽ wã yẽ soaba togda fo sɩda. D pa gom ne yetɩ naaba wa kõd bũmbu pa wala d gomdame n dat b d dɩkd n ning tʋʋm taoore d ra tẽedãmba tɩ sã n tẽ tɩrga tɩ tẽngã be nafa pʋgẽ tõnd me paamda naf kãnga. Pa ne tõnd pa kis naaba, tõnd pa kisa baa zĩiba yem la zu-beedã b sã n wa ne gomd sẽn yaa wala saglg wɛɛngẽ tõnd wat na n wʋma a wẽengã la tõnd wat n wʋmde yaa sõngda opposition la d kisa naaba la ra boto wa. Aha, bũmb ning sẽn sãam mam sũurã n yɩɩdã yaa wa naamã menga woto wã a yaa wa bõn-bãnde ned sã n kẽ naamã wã a tekdame wala bõn-bãnd kɔa bala m sã n gese président Rock wa n pa yaa wa Rock ning mam sẽn bãnga n ta yʋʋm pistã la zaka ye. Bala m na n bãng pipi yaa lag n naab zakẽ wã décembre 1987 tɩ lag naabã belem wẽnde rũndã lag naabã baabã wã mam bee tɩɩga tẽngre tɩ bedra sẽn da be zakã noorã t'a wa yɩ n bool mam tãm wa tɩ ned n be roog wã t'a tɩ n présenta maam m kẽ wã mikame t'a rok n zĩ la yem tɩ bank ning sẽn boond tɩ BIB wã directeur la wotone tɩ yaa bãmb biiga leb n présente maam t'a sɩd naaba yã n maan soalmã radio wã ka tɩ yaa sõma tɩ yẽ sɩd wʋmda a yʋʋrã a yik yĩngr tõnd pʋʋs taaba gãd taaba tɩ yãmb yiibã fãa yaa mam kamba la naabã belem wẽnd sẽn yeele sẽn sɩng ne rẽ d pẽnega taab wʋsgo hal n wa tɩ tãag politik sẽn wa n sɩnge ODPMT wã hal n wa tɩ tãag CDP wã la p wa n lebg ministre n kẽ gouvernement wã pʋga hal n wa lebg premier ministre d pa tol n yaa taab woto ye la rok sẽn lebg président wã lebga rokã to ka le rok pa le wẽnd ned ning tõnd fãa n da mi wa n da tõe n yãl sẽn kelg gomde tɩ la menga kõ a tagsgo pa le yaa nin-kãng soab yaa ye. Dẽn n kɩt mam taga tɩ naamã menga tekda ninsaala t'a pa le wõnda sẽn da yaa soaba kɔa. Dẽnd coup d'état kãngã wã a saglga yaa wʋsgo tʋg n sagl nebã. Burkina ka la tẽmsa taaba. Bale a bol tigsgã sẽn maana tɛka tɩ be tɩ pa le rat tɩ coup d'état le wẽndeegã. Tõnd da tẽeme tɩ coup d'état rãmbã na n saame. Bala wakat wa n zĩndame tɩ vote rãmbã maane tẽmsã wʋsgo hal tɩ nin-zaalsã le wa naamẽ wã. Tõnd da tẽedame tɩ saame. La sẽm sã n ges sẽn pa kaoose, coup d'état rãmbã le yik n vʋʋgdame. Yaa bõe n kɩt tɩ coup d'état rãmbã le vʋʋgde? Sãn tẽ sõma n pa kaoose m goma m leokame yasba yengr kaane Alassane Balasa Kande, bãmb da gomame n yeel tɩ coup d'état pa le tõe n maan tõnd tẽngã ye. Tẽedame tɩ yaa décembre kiuus n looge pa zãn nand ye. A vek n beoog tɩ mam leok b ka n yeele coup d'état pa wala rasãndaa ye. Rasãndaa moondame wã a yopoe yaa sãab raaga, a yoob yaa kom-sɩlg rasãndaa yaa yopoe, pabdaa yaa woto. Rasãndaa tõe n mooname tɩ yãmb mi zĩig gũudẽ tɩ raaga kella rasmã wãna tɩ gũudẽ la coup d'état zɩ n moone. Yẽ la sẽn wa wã sibrã daar yãmb da miime tɩ sibrã yong wã wẽeb na n wẽ mi tɩ ra ka mi ye, yaa sẽn ka moona wɛ. B ra tog n maana communiqué tɩ yaa tõnd na n wẽeme la na n yɩ sibrã yʋngo vẽeb yaoog dimaasã a tɩ yãmb mi tiir wɛ. Dẽn coup d'état pa moon wa rasãndaa ye. La tõnd Afrique naamã na kẽndr tõnd sã n pa tɛka coup d'état rãmb pa na n tʋl n sa Afrique. A tekrã yaa bõe? Yaa tõnd dɩk soog mengã n kõ nin-buiidã. La fo ra yɩ tẽng taoor soaba n wẽnemd tɩ zems ne nasaar dãmbã, tɩ nasaar dãmbã sẽn dat tɩ fo maan bũmb ninga la fo maanda. Yaa neb million rãmb ning sẽn vot foogã koees la fo segd n kelg. Ra ges fo mengã paoongã la rabeem wala b na n maana fo yellã n tʋg n tũ neb la nins sẽn pa sok foog ye. Yẽ me sã n sɩd pa sɛya bɩ bãng tɩ Afrique coup d'état rãmbã ka na n sɛ ye. Sãn get tẽmsã sẽn tong taab mosã tẽmsã tãabã yaa fãa lebga sodaase. Burkina, Mali, Guinée tong taab n teese. Yaa bõe yĩng tɩ yaa woto? La yaa nin-zaal sẽn da be be wã. D sã n ges me bũmb ning sẽn paam président Roch Marc Christian Kaboré wã, bõn-kãng n paama a zoala ninga sẽn da be Mali wã. Bala yaa b zoa IBK. Roch n wa yaa premier ministre t'a IBK yaa premier ministre. Roch n wa yaa président de l'Assemblée nationale t'a IBK me yaa président de l'Assemblée nationale. IBK paama naama n sa manda ye n lebg n maane manda a yiib n soab n pa baase. Roch me paama naama sa manda ye lebg n maane manda a yiib n soab n pa baase. B yɛla wẽnda taaba. La yaa bõe yĩng tɩ yaa wotone? Mi tɩ b sã n yɩ n vot ned yaa tɩ votã pa ta yʋʋmde tɩ b zoe tɩ b ka rata ye. Yaa bũmb n ka zems votẽ wã ka. Bũmb sã n zemsame sã yaa neb nin-buiidã n yɩ n sɩd vote tɩ b rata a soabã. A mo rɩɩs vota wotone kiisã tãab poore. Neb koabã pʋgẽ tɩ neb pis wɛ la a wɛ vɔta tɩ kiisã tãab poorẽ tɩ nin-buiidã yɩ n diga. La yaa ãndame la sẽn votã. Non, pa mi la bɩ yaa zĩn-dãmb wa n vote. Sã yaa kʋʋngã n vote, kʋʋngã togame n sak tɩ bãmb n vɔta la b ra maan. La sã n mikame tɩ neb million pisi pʋgẽ yaa neb million a yembr n vote. Bɩ wẽneg tɩ neb million piig la a wɛ sẽn pa naag votẽ wã tagsgã yaa yembr ne sẽn vɔtba. Yẽ la zu-loɛɛgã yaa zĩ-kãnga. Dẽn yɛl nins sẽn maana ne bʋsg zoe-zoe n tara kaseto b mens tagsgo pa yetɩ wala b togsb lame ye. Parti rãmb ra be MPP wã pʋga. Pa MPP bõndo bõnd la boonde mouvement sa wa fão yi aya tɩ sãn da yɩ n gom meng n wilg tɩ bãmb dat b naaba looge. A yembr mengame yasba ye meng n kʋme a yʋra la bõe Gafaru yeta na n yɛlga a meng bõnd n yõogd bugum t'a rao sã n pa sig naam wã yẽ na n ninga a menga bugum. Rẽ fãa yaa rasmã wãn pʋgẽ sẽn maane la yel-kãngã sẽn wa wã. La naamã me yaa yelle sã wã pẽneg lʋɩɩse lebgda wa zoanga. Noy nins fo sẽn dɩkdã la kẽnd nins fo sẽn kẽndã wata ne sabab nins na n kɩt tɩ fo lʋɩ. Yãmb n ges rasmã noor kẽna sẽn yiki. Yaa yõg n page, yõg n page, yõg n page. Hal wa yis noor meng n yet tɩ zoatbã tɩ b ra bas tɩ b rɩk mobili n wa waoogdge. Abba, Burkinabɛ sã n wa tɩ Burkinabɛ ra kẽna tẽngẽ, a na n kẽnga yɛ? Mi tɩ yaa toogo. Dẽn kiuugã ra sẽn 14 yella tolg n wa yaa kaam sẽn wa n yelg bugum zugu. Rat yet tɩ sibrã daar kẽna. B sẽn maana soabã. Ba nebã yɛɛsdame tɩ neb sã n yi b na n sãama teedo. Na sã lebg tẽn-gãan maan-dãmbã n na wa yõod zagsã mosã. Lobd ged naadame tɩ zags yõgd bugum, tɩ koosem zĩ yõkd bugum. Tɩ pa ninsaal sã n maane, wilgame tɩ yellã pa zemse. Naamã wã bũmb n pa zems beene. Yãmb wakatã mim t'a pa waoogẽ. Pa rẽ tõe n kẽnga ned tagsgã taoor sẽn yɩɩd woto la beoom yaa raare. N tẽega nin-buiidã tɩ d na n kẽnga yibe wakat yopoe sẽn wa tɩ loom ne 15. Télévision wã dẽnd ket n tara weer bilfu n ket n tõe n paas koeesã la d pa mi neb me rat n wilg b teedo. Sɛb me be be neb rat n wilga b teedo, dẽnd d kõn bas tɩ wilg b teeda. Wilg b teedo wa kẽng taoor ne tɩ be sẽn kete. Madame, je suis venu vous présenter les prix que nous conférons. Comme chez vous, à Abdul Service International, vous faites beaucoup de visites, beaucoup de maisons. Je me suis dit qu'on peut faire de bonnes affaires ensemble, quoi. Vous utilisez combien de tonnes de ciment par jour? Ah, s'il y a l'argent là, on peut aller jusqu'à 3 tonnes de ciment par jour. Même la nuit, nous travaillons. Vous voyez notre usine qui est là, là. Ah ouais. Nous utilisons au minimum 10 tonnes de ciment par jour. Ah bah. Oui. Et puis, Abdul Service International ne travaille plus avec ces briques-là. Madame, donc vous ne faites pas confiance en nos briques là. Ce sont eux qui les ont confectionnées. Mais on va voir. Hey. Oh. Non, vous savez, madame. Non, ça va. Hein? Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Bon, hey, ça va, on y va. Ah non, c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, démarre. Abdul Service International vous propose des logements de divers standings réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Acha! Acha! Ma! Fay yalam la. Ndik mam son fane lo kom ti bore. Mama safan kala ka boro doy. Yo ka boro da ya kula. Ha? Aisha be bu. Ya ton balanda pami tenga fa ya Aisha. Ya san fan fugda la pa borde. Yak saba wa fa fa. Barka. Sanfan Aïcha, c'est des yilgm sanfande. Mon société immobilière mbe Burkina Faso wã yaa immobilière ma naaba. B bee sãab wɛ, kom-sɩlg wɛ, kubri, kãn-bõensẽ, bobo, manga, binde, kaya, hey, kala ka b na n kẽ tẽmsã taabã ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaisd ye, n yee tɩ yaa yãmb n so mun a waa ne a tɩɩmã. Société immobilière mun pam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ. Be wogdgo koris bãng sẽn be sɩa wã yaa be poor la b sẽn be wala tãs numéro wã +226 25 37 05 08 yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien au numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɩ la 26 78 81 09 25. Mella la sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Moon abba tõnd paam dot n gãn. Pareil pour moi. Pour moi seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Bon. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. C'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon. Mais patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, où est mon habit? Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah ouais. Ah d'accord. Servez-vous. Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Ah mais comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut que à l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Ah. Zende lebg n waa med sõnga neb tɩ b koos b teedo a la gii Sɩd Abubakar Sɩd Naabd gomda na wẽnd dɩkda yɛla. Kẽer me yaool zĩnd be yis n vaal wa. Ala vaal me zĩnda beene la d pa na n sõd sẽn vaala fãa ye bala n vaal sãnda n bao na soab tɩ tentative tõnd pa na n gom yẽ soaba ye la sẽn tolg n togs vẽenega tɩ pa yãk nengã tõnd tõe n dɩka mamsg wa a yiibu wala général Gilbert Gingere tao tɩ bãmb maan b rẽndã général Nabere Traoré bãmba tõe n tɩ bãmba reega naamã raara yembre wĩnd yãng la yʋng yãng wã tɩ 30 yʋngo 20 bɩ 31 wã dẽnde bãmb nengẽ wã pa yɩɩgo tɩ la général Gengere bãmb neng wã tõe n taa semende la yẽ yaa sẽn pa yãk nengẽ boond na wẽ n dɩk sẽn vaalã yẽ soaba me pa tõe n sõd yẽ n naage wa f n sak b rãmba la pa kaoosã. La d tõe me n leb n gom bũmb a yembre kudeta rãmbã yiib sẽn pa wẽnd taaba. Sã n ges général Gilbert Gengere kudeta wã nin-buiid yikame tɩ b ka sake tɩ kudeta kãngã soabã nin-buiid yetɩ b sakame yɩ n kilsd sodaasã b wa wẽed wakat ninga zĩigã na n yẽega tɩ kã Abubakar Sangule lame zãna noorã nin-buiidã yiime n koog yãse yaa wa défilé tɩ bugraada yaa n wẽede tɩ b mi tɩ yaa vẽen meng la sẽn wẽeda b yɩ yãse sã n wẽ bɩ b wẽnd nug pɔgse dẽn yɛla yiibã pa wẽnd taabe la yaa bõe yĩng n kɩt tɩ pa wẽnd taaba bale sodaas nins sẽn zĩnd b 2011 ne sodaas nins sẽn be b moasã woto wã b zogda pa yembre yãmb tẽem tɩ 2011 n boond tɩ mutinerie n maane tɩ sãangã yɩ wʋsgo b zaya neb teedo n yɩɩ dẽ mengã b maaname neb yõ yãgsame a yɩ wẽeng wʋsgo dẽn wẽebã sã wa n wẽed n tɩ yaa sɩɩ tɩ neb kels radio rãmb tɩ kiba pa yitã nebã zoe n tagsame tɩ yaa mutinerie la sã yaa wotone yaa 2011 yell n le wat bɩ nebã wʋsg pʋs le bondge la soda baba ka wotone ye yãmb pʋʋm tɩ b pogla neda pʋʋm tɩ b zuka ned bũmbu pʋʋm tɩ b maana ned pãnga b yi bũmb ning yĩnga yaa tekr la b rata. B dɛkame. Dẽn yaa rẽ n so tɩ bãmb n welgrã ne 2015 a coup d'état wa welgra ba 2015 a coup d'état wa sẽn sɩnga ne wõrbo pipipi tɩ b zoe n kẽng omega n tʋg n zũndg bãmba la b yõ nebã montɛɛrse n kẽng zorg n tʋg n wẽ radio ning bugum, kẽng budr n tɩ sãam beene tɩ waoogd kaane tɩ yaa b wẽ kala, b wẽ kala, b koo kala, b koo kala, pa tõe n yɩ yembre. Yãmb sãn ta zĩigã ning wala sẽn pa zot nebã n kẽn n kẽed nebã karsẽ wã n yitã, mikame tɩ b pa kʋʋd b be ãnda kʋʋdb n sẽed fãa wall pa yãlsd beene zaame nebã le yiime n na n kɩdem moonã koɛɛgã sẽn wa n yi wa tɛka nebã yiime n na n kɩdem. Ned a yen boola ka ne yetɩ mam sẽn gom tẽ kafe wa yelle tɩ bũmb yella mam rat mam tẽege pa wala d yĩmame tõnd pa tɩ n lebg n wa zug wʋsgo tɩ wala Guinée coup d'état sẽn wa na n maana sasa tõnd yisa tagsg yembd ka n yeele y saag sã n wa niid maand zẽedo neb nins sẽn tok b gɛlã bãng kẽnde tɩ yaa salse b tʋka zɩɩbo zɩɩb sẽn pa zɛr sãoongo yẽ la gɛla wa maa n lʋɩ wãadem wã sã n mikame tɩ saagã niidame tɩ koomã yaa maana ya mi tɩ maana yaa saalga bɩ bãng kẽnde bala d me yeelame yem pa na n wɛgs d basa woto segdame tɩ ned fãa bao yam n kõ a menga bala wakat la ning tõnd sẽn be wã wa n tɩ yaa naab ning fãa bɩ a gũus tɩ sodaas nins sẽn be b rũndã wã ne sẽn loog pĩndã pa yembre yaa kamb sẽn karme yãmb mi bũmb ninga bãmb me mii rẽ yãmb n tõe n maan bũmb ninga bãmb me tõe n maana rẽ yãmb sã wa pa zems ne opposition wã tɩ wa sek lebg zabr yãmb ne nin-buiidã tɩ takra wa takna t'a wa tak ning sẽn taka momsã wã ya tɩ la tɩ sodaasã yi n kẽ sok wala arbitre dãmba saaga sẽn niid maana la wotone dẽn saasã sẽn niid maana sẽn tʋk b gɛla maanda gũusg ne kẽna sã na kẽne bɩ kɩɩda bɩ ya tẽng sõma yãkd bilf bilfu la kẽnd yãgb me. Bala yãmb sã tɩ y na n diga neb sãn na n yõg ne saagã sẽn niid maasã niid maana yãmb na n salgame n lʋɩ. Dẽnd bõn yaa bõnna téléspectateur sẽn boole tɩ b tẽega yĩng la sẽn tẽeda ka d pa rat n lebg n wa gom bãmb goma yaa wʋsg sẽn wẽnd woto tɩ sẽn tara b yam rɩk n wegse n sõng b menga tõnd pa koosde kõta zaalem yãmb n kɩla yɩ n yɩɩndbã nina musique pa noome la goama yaa sõma sinima wã nina yisda sinima tɩ yaa wa sinim yaalga tɩ yãmb yaa yeel sẽn wẽnd sẽn be filmã pʋgẽ sĩn yaa meng tõe me n kiilo tɩ yel ning yõdg n yi tɩ wẽnd sẽn be yaa sinimã wã pʋga yaa zut n tʋʋmd wa dẽnd segd n kelgb lame kɔa yɩ n yɩɩndbã goam-goamdbã ra tɩ yaa gãeemse ra rɩk bõn maan wa yʋʋm ye yʋʋm yaa toore ba yʋʋmã yẽ baamdame na n dɛɛga rẽnda la yɩ n yɩɩnd sẽn zĩnd n naana yɩɩl n dat n yiis tɩ nebã kelga yaa moor dɛ bala ra wa rɩk yɛla d naag taabe yʋʋmã yẽ baamdame yẽ toore la pa yembr zãng fas ye pa yembr zãng fas ye bale yʋʋmã tõe sonda foogẽ maneg fo yʋʋrã maneg fo yʋʋrã maneg fo yʋʋrã wakat yĩng tɩ me yãk ziri meng n paas la yɩ n yɩɩnd sẽn zĩnd n maana yɩɩlle n tags tɩ bɩ-sõma t'a gʋlse yik n tɩ maana yɩɩllã n yɩɩle pa yembre yaa ne ned ning sẽn yɩɩnda nebã n gɛta nebã n yɩɩnd n na n deeg bũmba pa yembre dẽn segdame tɩ d kelgba la kelg goam-goamdbã n kelg goam-goamdbã me sʋka yʋʋm n be be goam-goamdbã n be beene tɩ bãmb gomda yaa sẽn na n yɩɩnd tɩ ree enveloppe bon wẽnnaam maa tẽng politicien yembre yĩnga wa n boola maam n na n zab ne tɩ fo pa yalmã fo sẽn gomda a zagd dãmb sẽn gʋlsd la b gomda b kẽnd n deeda bũmbu la fo n maan zaalmã fo na n kii kũ-zaal na n kii kũ-zaal. B rat lame tɩ yam me gomd. Pa tɩ wẽn lebg n wa zug yaa la yaa bũmb n maan la a sẽn bool b na zaba kɔa bũmb sẽn maana. Tɩ kɩtbã me wẽnda wa neb yaa bagba tɩ tõe n yeele bala sã n na n ges n zemse yʋʋmda n wa n nan pa t'a pʋsʋk n tall n tãag rũnna sẽba wʋsg n kolba fãa yaa yel-kãngã. Tɩ ba kɩtba yaa sẽn goamdba sẽn gʋlsdba fãa yaa yel-yãnga yaa neba yãmb pa nandba yãmb yẽnda n gɛta sẽn kẽnd n pa tar bũmba bala rũndã nebã bas n gɛta bũmb soab la nebã waoogda. N tara tõog kɔa ligda. Pa waooga yʋʋm pisoob nede million pisoob ned la baoogda n tãn million pisoobe fo tara waoogre la yaool n ka botoone ye fo tõe me n pa tar bũmb ye tɩ Wẽnnaam sẽn kõ fo bũmb ning tɩ be f zugẽ wã fo sãn yiis bɩ nafd nebã yẽ la nebã tog n ges pa tog n ges neda mengã gesa n yiisd bũmb ninga.